Hello friends song hai jotono ani YouTube channel go lamsogo gen norok bahai tongbai kha khai jotono kaham no tongna nei ai bano tinile belai no satnong rok tungjak bail hana angbu belai no satnong tungjak ha Shillong belai no satnong tongna anga Tripura bani belai no tungkhana ge haini bai kisasa baire ro thangmalia room mangsi roko akono video rok nai matongsu ge tini kisisa video nai nai sini Tripura saroni tongmung tau ma kosom bai sini Tripura jek borok bolongo thulai manjang mani phunei ai pano jarai rok o video no tanai di ge je nai nai rong khe borok bangma rok tanai di kisa hasal khe thang nai nai di ge video no norok nai nai grasidi Betaw ba tele bar mul hari ang na Rejek ari lanyang ini tangori bon chaba se tak sak khana de dong khe joto nang huya joto burino huya u burino sang hunai khana de buhujak nini nok khugrok kri de nung bolong ro thangai hake tau ma kosong ro thangai tonglai tongwa nung gyan kri de nung khasiya de amota hai ke nung tongoi public ro no phunwani nung kisaba de kiriya nung kisaba de lasiya amota hai tongoi majang hake tamang nai bota hai ro no kisaba de wasoya jak gyan kri silo nung ba nung tamani le bolong ro le thangai tongai thangnang ba jodi se hazak lang kha nogo tlangai thangni ta kintu ba kaisa phalma haise klai sibla buri gyan krei u buri gyan krei haise kisaba wa soya amotoro nu desono nosto khaine ja nang sikla ta dena khai nang siba khole nang khaisa Chala guru ana. nini chala le nang tani nang are ong nang lasia de no gokon mujan de Kalau nikah. chala krei hila hai dengan na bolongo de thana te dunia wa nung chala nuklia de u toma kosong kaisa de salang na Tripura saro kha salaya de hai ni bagai ne amote hai ni bagai ne sini buri rok kubuni dofa bai rep tap khaijaga hai pasi video rok mobile logo nugusi tongo hai pasi hin takse sirung baya ko u hai tomsi nge ba khaijaga ni ba dorkar namle amatro nu wa soya amatro mung saya nijini live no naya bro rang no sinayu phase phal na buri Kalau jadi soal petang mada. gini yang tak di doa kon bo map sala ha takuk song no rok bahai ne tawa sepa map khai rusdi next time rogo kintu ta phiok sidi map to joto ma khai laibu joto ma busibu hai pan tawa se bono map khai jasidi next time no ke bono phiok ya haisi video thung viral khai na Ani peran mau sacan dia. Sacan. tikka sale sari tala kola sa hala nini lai Sacan gula pura. tama para kan kibrnya mul hari ang na rejek ari lanyang ini tangori bon chaba se tak sak lanyang u tokha kosono bahai ne phangsa phangnai su phului rok thing khama bo kaija rok singnai bsa mang ni mak thani bu pharok singnai hai phiri mala ba hai phaida ha hai ni bagai ne Tripura saro amta hai tong rok seleng ma sungsaro yaka bai sidei please kojau te busuk salai sinai sasini sai kul pailia mobile kholong na ke se sok phailang kho hanya video ro tongai manjang ma ro tongmaya ma khai video phorongani bagai se hasi sini Tripura saro no phorongani bagai ani bagai se video ma khai amata hai tang bai thung hisi ase kabang ma red tap khai buthar jawai mani takse de kiri baya kho u tomung de tongbai kho ulo khe tamang nai buma pha dukhumang nai protect ma khai nai Tripura saro thansa mang nai mokol ni mukti kalai nai hai tang sidi amata hai tong rok khibi sidi jodi se hon khana ya sa prak de buringa tawasa nai nai de haisi gas ko bang salalia norok joto no video no khana sini Tripura sa buri rong ni tom bahai bu je kang ke to kahanu je hai ke to hai no
hai pa no amata hero marong ke lasi sengsa ke uloro buthar jak paila ke seba post manai ti prasar ni birman maunai protest makhanai reli makhanai ne kaisa no to thijak buthar jak nai tongmaya jotoni bokhawo no dukho nango hain bagai amata hai tong seleng rok ta tong sidi ta tong bai sidi hasa ke tong bai sidi nge te kisa chetono ke safety ke tongwa rong kisa nai bejadi nge tini asuk videos loro dia nge norok ani video no nai tuma bagai belai no pai play hambai maya faro nge tego norok ano chuba oi tong di nge tego nong ni chuba mong nang kho nge tabok tu ke ka to ting tong kho nge tu ke karoi ro jadi norok no request khaiwa nge tini ni video asan nung situng next video ro kang kan ke hai malai pi nung ro wai ngen ro joto kang tong badi ke tini video asan no joto na hambai kumka bye bye tata.